Jamatia no chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Mile Jamatia no chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Mile Jamatia no chwng lamsogo. Lamsogo. Mile Jamatia welcome. Welcome, welcome. Mile Jamatia no welcome. Welcome, welcome. Welcome, welcome. BJP. Mile Jamatia. Mile Jamatia. Bikash Debbarma. Bikash Debbarma. BJP o vote rwdi, manthai chwngle manna khe, Modi ji no vote rwdi, bebak chwngle manna khe. Swlainai, swlainai, ADC hapang swlainai, swlainai, ADC hapang swlainai, swlainai, ADC hapang swlainai. BJP o vote rwdi, manthai. Puila ono o chini kona achukjak achoi bugrano khulumwi yaphaiye, chini parani bugrano khulumwi yaphaiye kok khathai sanai. Ani Atharmura ni yak 43 rok no to chwng daily kok salai tongo ba. Tini o Rai Hamsa para o khe chini Reang rok Bru family tongo ba, ang kisa tini Bru kok bai sasinai tongo, Reang kok bai sasinai. Khamani na bole? Oh, do. Khe puila o joto no hambai. Chini ro maya phainai bugra chakra, tei chini ro Atharmura Shakti Kendra ni netritwo o. Aing ata song, mama song, ayong song, achoi song no pano, aing khani khulumwi yaphaiye, ang kok tha thani sanai. Tai mama sakno ni khe, chwngno bisi kok saya, samung se khe nai. Kok pho sanrwya. Kok samung pho nang se ma phunai ano le. Khe, tao chwng camping khe tong. Pani no odhikar tong. Tini chwng ro phai achuk tongmo, nang bai kok salaimo. Abo pho aini pho odhikar tong, bini pho odhikar tong, tre jila candidate ni pho. Sanai saphai thung, khenai khe thung. Tini miya nang news nukna, miya ano Nomonjoyo camping khen thamo. Abo chwng le permission lai paiye, police ni thiye, prosason ni thiye, permission laiye thamo se chwng le. Abo se aro hariya, kasorio, ano bulai bai khe, marble bai khe koha. Nangya. Mani khe Ishwar tong naikhlai tong. Je bo buino khe naikhlai tong. Nang jesi ano buni nainai, ano toni nainai, aini bo mam dolo, Mohila Morcha, Jubo Neta rok, chini YBA song, pa aini phaibo bachanai. Ang kha khio, ro chini Atharmura borok rok, nang ano swkang pho nukna, ang swkang pho samung khe phaio, tao khe tre sujug riha, chini Bharatiya Janata Party bai tre sujug riha, nangni bai khorang bachama. Ro Atharmura ni bai samung khe ma. Hwnkhe tai pho ang malai pho, aini takhuk YBA ni takhuk Rabindra no ang khakchangma yaphaio, bung puila ono saphaiha. Bini to phaio, bangma salaio, bobo kheo. Nwng le khene khemai no. Ang pho baiksa bai le pa le khenai hin kose maya. Jeta mai mo le maio, ale maya mo le sa pho lakri khna khe pati ra ono. Bini khe ha khau ri phaini pho, Greater Tipraland khau ri phaini pho, abo le ale mai jaya. Jeta o bastob no le sa pho lakri. Je mai mo le sanai, YBA hwnkhe sa ro chini para amchaio keha playground se kwrwi kho, math se kwrwi kho. Je pho swkang abo math se khe kheri gadi, community hall se kheri gadi. Abo le ang kheri nai. Abo le ang kheri nai. Math bai community hall le kheri nai, jehetu nokho nango. Para bru rok, satung watwi pho khe twi achuk kok salai nai. Kokma sama, panda, hamya, chaya pho twi achuk kok sanai para hukra rok. Community hall nango. Tei chini playground pho nango, sikla rok, chwrai rok tei thungnai. Keha para o tongma, keha thungma jaga pho nangphio. Waiha waiha khe chwng mela rok pho khen chukphio. Bebsa banijyo wngphio ma, thunglai ma. Chini buisu rok pho kai nango rok, hojagri pho kai nango. Hwnkhe abo khe khe ma tong nango. Hwnkhe bo Rai Hamsa para o nai nini hachuk, hachuk berem ba. Rok kisa kosto to arpho. Bre jaga naiye, para hukra rok bai nailaiye, para ni netritwo bai nailaiye, bo math keha je khebo nangno ma khe rigrai ska. Je khebo ma khe rigrai math no keha. Ape keha community hall ma khe nai. Abo to ulni kok se kha ma to. Tao khe, ang khe nang thiyo, kok phi samya, kok bai samse, vote saini phaijami. Vote ridi, ano nangni hayokma ridi, nang ano somorthon khedi, bang vote khe joi khedi ano pai ridi, ang pho nangni sala wngye, nangni takhuk wngye, ang nangni bang khorang khe bachanai, nangni bang samung khenai, je nangmo chwngpa boding khe achuk eno, para hukra achuk no samung pho khelainai. Bing bo mayo, bo mayo, bo mayo. Maimung le mainai sorkari scheme le phain tongnai. Abo chwng bo chini Atharamura no chwng bo brikha Agartala jing snamnai. Abo se porikolpona khe nao. Abono se chwng uansuk nao. 20 bosor pore aini bwsarok ma khe chanai. Pa to sorkari chakri mai piya wngnai. Sorkari chakri maya khe ma khe nai. Brangni bikolpo lama ma khe nai. Brangno brikhe sok sok baithang bathang klanai. Atmanirbhar khe nai. Abono uansukye se samung khelaina. Party le phainai, party le thangnai, bo election le phainai, election le thangnai. Chwng samung khe mo le bo chwng tha tongmo le, bo le tas paidi, chwng la kheno samung khe thangnai na. Bo Atharamura no pho chwng bo ditiyo sohor khe twi sana. Bo kok khe sano, ang ai kok rok nwng thangnai ha, ang nang no vote saini phaini, nang ano jora sujug ridi, nangni bang samung khe ma, nang ano vote ye plai khe jadi. Joto no hambai, bugra rok no pan pere khulumma ya phaiye, ai kok rok nwng tha.